Manera ta ayera nos tabata para pa hasi apertura, ya nos ta kaba pa asina hasi entrega di premionan ku durante di e siman bunita aki di regata ku nos hendenan a kompetí i nos a kemen i a ser ganá. Un bia mas, di parti gobièrnu nos ta sumamente kontentu ku e organisashon i nos ta kere ku tur hende a gosa i pasa bon den e Nan bisa e kompetensianan ku ta tin i ku aña ku ta bini, manera nos a primintí ku nos lo bai aun mas fuerte pa asina Regata 56 práktikamente awe nos a kumins'é. Ke men di nos no ta ban dura pa den aprel, mei, yüni nos kuminsá papia, pero mi ta kere mirando den direkshon di Licio i Dergely ku awe ya nos ta start. Pa ku Regata 56. Un bia mas pabien n'esun a ka organisá esaki. Men di Licia manera bisa dos hende muhé. Bos den man di hende muhé semper ta bai bon. Ta p'esei un bia mas pabien ku e bon trabou i tur esunnan ku ta den e team ta yuda pa hasi nos Regata 55 un éksito. Ban sigui traha huntu pa asina nos tin aun mas mihó resultado. Un bia mas pabien i nos ta. En espera pa nos bai den momento ku tur nos hendenan ka bini ta en espera pa haña nan bunita trofeo rekonosementu di lokual ku e kompetensianan a duna e siman. Un bia mas, danki.